بسم الله الرحمن الرحيم۔ جس نے بھی میرے ساتھ ایک مرتبہ یہ دعا پڑھی تو انشاءاللہ دعا مکمل ہونے سے پہلے اس کے ہر مشکل ختم ہو جائے گی۔ Ze niki, ze honikka zodi añár fúañre ekbar e dua wá fore, incálla dua furaibar age, dua mukammol óibar agottún de asé híbar hár muckil ki ói zaiboi, hótom ói zaiboi goi. E dua ibá, añí fori, ónora tuáñra fúnair, tuáñra sai sai foriba, ba añára fúañre fúañre foriba. Hóde musabbibul asbab. Musabbibul asbab igun Allah ri. Musabbibul asbab. Musabbibul asbab. Musabbibul asbab. Ya Rahimu, ya Rahmanu, ya Maliku, ya Kuddusu, ya Salamu. Astagfirullaha Rabbi wa atubu ilaih. Ya Zal Jalali wal Ikram. Ya Azizu, ya Jabbaru, ya Mutakabbir. La ilaha illallahu Muhammadur Rasulullah. Innallaha ala kulli shay'in qadir. Ya Hayyu ya Qayyum, bi rahmatika astaghis. La ilaha illallahu subhanal halimil karim. La ilaha illallahu subhanal fattahil halim. محبت کے ساتھ اس ویڈیو کو اپنے اہل و عیال یا دوستوں میں شیئر کریں۔ جزاک اللہ۔ Mani muhábbot sáñte e video wá nizor ahal o aiyalore, fuasare, ar nizor dustó ahbabore share gorí diba. Incálla nize sób faiba, oinno zone faibo, tuñí nize faiba. Ese الدال على الخير كفاعله. Ze niki honó ekkán bála ham cíka ba deká, ede nize goijjé moton, 10 zone goille 10 zone nize sób faiba, 10 zone sób faiba, 100 zone goille 100 zone sób nize faiba. Ibá uggwá tejara ar iye, Allar hañsé. Ziyó acá gorí, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muhábbot sáñte ibá share gorí diba.